bai bo tongthok laio. Tei kaisa party phaikha hwnkhe pahari hinwi upadi ri kalang thango, chwng abo bai bo tongthok laio. Please, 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 tini oro je tongnai rok thani sao, norok tamo jati eba tamo dopha wngkha hwnkhe chwng jotono ma gosinai, chwng Tipra dopha. Chwng Tipra dopha. Chwng Tipra dophani bwsa Tiprasa. Bujikha? Dopha hwnkhe chwng Tipra, Tipra dophani bwsa hwnkhe chwng Tiprasa. Chwngno aswk upadi ta risidi. Chwng buini bwsano sombodon riwi, man sonman riwi, Bangali jati hinwi sao bwle hai diba na? Chwng bai chwng buji sukyani bagwi debate wnglaio chwng. Bo Tripura phu, bo Debbarma phu, bo Nuatia phu, bo Aslong phu, bo Chakma phu, lai chwng kok banglaio. Tei baki khujaya phano khata nangdi. Phiya abo tamo hwnkha khe Bangla bai hwnkhe abono hino somprodai, Kokborok bai eba chini kok bai hwnkhe hino hoda. Haiya diba? Abo ba hoda si bwle? Tripura kaisa hoda, Debbarma kaisa hoda, Nuatia kaisa hoda, Jamatia kaisa hoda, Koloi hoda, Garo hoda, Chakma hoda, abo hai khe kwbangma chini 19-20 ta hoda tongo. O hoda miliwi se chwng kaisa dopha wngo eba jati wngo. Haiya diba? Hwnkhe chwng o dophani kokno pogwi thangtai kok kwrwi. Chwng abo buji sukyani bagwi ko Bangali jati rok boni sinimung tamo? Tomader jati ki? Hwnkhe borok bo Bangali jati gorber sohit sao bwle. Saya diba? Chwng bo bono sonman riwi Bangali jati hini sombodon khaio. Chwng borokno ei Noakhali, ei Silekta hinya bwle. Haiya da? Chwng bai chwng naidi kok sek sek miliya bai se. Chwng bai chwng khek laio. Chwng bai chwng buji lai yang laio. Kok chini kisa tune juda juda wngwi mano. Ta bai di bujiwi tongo. Nwng borok thangnai la bujiwi tongo. Haiya diba? Matang borok thangphini abo bujiwi tongo. Kisa kisa simi.